Isikhathi sendaba zesindebele sikubikela zona ukusuka emzimkhulu wezohatshe eAuckland Park eJohannesburg. Reconfiguration means that we are going to be tampering with that leadership. So that's the mandate that we've got, and that's what is going to happen. Unobhala Zobelele we-ANC ufikile Mbalula uthi azokwaziswa msinyazana amalunga wekomiti yesifunda seGauteng naKwaZulu Natal ngesiqundu abasithethileko sokuhlela ngobutsha ubuholi bemfundo ezimbili ezini. The statistics which we are releasing today tell all of us that South African road users continue to disobey the laws of the road. Zikhuphukile imbalobalo zabantu ababhubhele engozini zendlela ngamaholideyi kaChristmas womnyaka ophelileko. Kanti uNgqongqotjhe wezokuthutha uBarbara Chrissie uthi umraro omkhulu ukuthi abantu abalandeli imithetho yendlela. We will make America powerful again. We will make America wealthy again. Ubekwa njengomongameli weAmerica wehlandla lamachumamane nekhomba uDonald Trump uthi uyolinothisa ukudlula ilizwe lekhabo. Siyakwamukela mbukele endabeni zesindebele lapha kweSABC1 akwande mzumkhulu. Unobhala Zobelele we-ANC ufikile Mbalula uthi bazokwaziswa amalunga wekomiti yesifunda seGauteng naKwaZulu Natal ngesiqundu abasithathileko sokuhlukanisa amalunga wekomiti emfundeni ezimbili ezimsinyazana. ANC ithethe isiqundu sokuhlela ngobutsha ubuholi bemfundo ezimbili ezi ngokuya ngokomthetho sisekelo wehlangano le. Lokho kutsho ukuthi kuzokuba nokuthindeka ebuholeni bemfundo ezimbili ezi ngoba kuzokubizwa amalunga wekomiti ekulu kunye nabomakekere benhlangano ukuthi bazokuqinisa ubuholi bemfundo ezi. Umbalula uveze lokho nabekakhuluma nembiki indaba ngemva komhlangano we-NEC obanjwe ngepelaveke. We did caution that this discussion, among others, was gravitating to interests and polarized, among others, by the mobilization along the lines of 2027. And the National Executive Committee have said, no, that must stop. Unobhala Zobelele we-ANC ufikile Mbalula uveze ukuthi ikomiti ekulu ye-ANC beyihlukene ngemibono endabeni yokuthathwa kwesiqundo esimayelana nesifunda seGauteng nesaKwaZulu Natal. Lokhu kulandela imiphumela ye-ANC yamakhetho wangomnyaka ophelileko lapha isekelo lehlangano lehle khulu emfundeni embili ezi nge-16% KwaZulu Natal kune-34% eGauteng. Njenganje isakheko semfundo embili sizokuchugululwa zimphathimandla zehlangano le ngemva komhlangano we-NEC. Reconfiguration means that we are going to be tampering with that leadership. So that's the mandate that we've got, and that's what is going to happen. So we've got to bring reinforcement into that leadership and at the same time probably maintain what you have or not. And that's what is, but it's very clear what needs to happen. Imphathimandla ze-ANC zizokuhlangana ngevekeza ngomvulo lapha ezokuqedelela khona indaba yokuphatlalatshwa kwesakheko semfundo embili ezi. Imphathimandla ziyahluka ngemibono yokuthi ukuphatlalatshwa kwemfundo ezi kutsho ukuhlukana phakathi kwehlangano le nofana njani. Umthetho sisekelo we-ANC uveza bona isakheko sehlangano singajanyiswa inyanga ezintathu kubekwe isiqhema esikhethekileko esizokwenza umsebenzi esifundeni. Ungqongqotjhe wezokuthutha uBarbara Chrissie uthi uthuke khulu ngokukhuphuka kwembalobalo zengozi zendlela zamaholideyi kaChristmas. Kubhubhe abantu abayi-1502 engozini zendlela eziyi-1234 okuzisibalo esikhuphukileko nakulinganiswa nomnyaka ophelileko. Abantu abakhamba endleleni benze 41% ababhubhileko. UChrissy bekakhuluma nembiki indaba nakakhupha umbiko wengozi zendlela wamaholideyi ka-2024-2025. uChris uthi kuyavela bona abatshayeli benkoloyi kunye nabantu abakhamba endleleni abalandeli imithetho yendlela. Uthi kunesidingo esikhulu sokuthi bonke abantu abasebenzisa indlela bajugulule ukuziphatha kwabo endleleni. The statistics which we are releasing today tell all of us that South African road users continue to disobey the laws of the road with no regard
for human life. That has and continues to have the most tragic consequences. uChris uthi isifunda saKwaZulu-Natal, iGauteng kunye neMpumalanga Kapa zibike ukukhuphuka kwengozi zendlela. Kujeziswa abashayeli abangaphezulu kwe-700,000 hlangana nokhunye bajeziselwe ukungambatha amabhande nokusebenzisa ubufundathwako abashayela. Iinkolo ezingaphezulu kwe-16,000 zifunyanwa zingakulungile ukuba sendleleni begodwa eziningi zazo zithethwe amapholisa. To clamp down on drunken driving and speeding, our officers arrested 9,500 motorists, of whom 3,840 were arrested for being drunk on our roads. A total of 414 drivers were arrested for driving at high speed, 5 of them for driving in excess of 200 kilometers per hour. uChris uthi njengombana igudi ijidela nje abashayeli kufuze balandele imithetho namathwayo wendlela. Indaba mraro yokumayina ngokungemthetho elizweneli iyaraga napheze kwemizamo kahulumende yokuyiqeda. Kweminye imiphakathi inqhema zamazama sezibanga imigodi kube kuthuthumbe nengidi. Kanti izakhamuzi seziphila ngokwesaba. Enye yendawo erarwe indaba yamazama kuseRivali esewula yeNgeJohannesburg. Kanti izakhamuzi zalazithi ingidigidi zamaranda uhulumende azisebenzisileko ukuvala imigodi le umnyaka ophelileko akusasizi ngoba godu ivuliwe kuyaraga godu mayina ngokungemthetho. Abuyile amazamazama eRivalini kubikwa bona bangene ngemgodini phambilini evalwe eminyango wezenjwa namandla. The shooting incidents it's not it's a random. It's not as bad as it used to be in 2020. Look, we still have those incidents, but it's not as bad as it used to be. Ukuraga kokumayina ngokungemthetho kuthi imphakathi nembuso eminingi. After extracting this gold, it goes on to be owned by syndicates who are in the gold mafia industry. You and I have seen on a number of these programs that the gold mafia would then sell this gold to places like Dubai, where it is melted and mixed with the right gold that has certification. Ngokuya ngombiko ukulwisana nokuthengisa kwezenjiwa ngokungemthetho kwe-Transnational Alliance kuvela bona baphakathi kwe-8,000 ne-30,000 abasebenzi bemayini elizweni limi. Ukumayina ngokungemthetho kwegolide kusijejile esikhulu emakhampanini atlolisiweko njengombana ilizwe lilahlekelwa amaphesenti 5 wokukhiqizwa kwegolide ngomnyaka ngebanga lawo. Kulinganiswa bona ngomnyaka kumayina ngokungemthetho pheze 1 million tons we-chrome okudlula ngamaphesenti 10 ukumayina okusemthethweni kwe-chrome. Actually, in 2024, illicit precious metal trade was estimated at 60 billion. And that 60 billion is not value to the economy, it's a leakage to the economy. Izehlakalo zaphambilini zitshengise imiphumela emimbi yokumayina ngokungemthetho ukufaka isehlakalo sokugadwa ngobuningi kwabomma eKrugersdorp ekusola bona bagadwa amazamazama. Ukuthuthumba kwerhasi ngaphasi komgodi eVelkom okwabulala abantu abama-31. Uhulumende nakasafunana nensombululo zomraro lo imiphakathi ethintekako kufanele ithembe bona amachuguluko azokufika. Kanti ekhasini lethu leFacebook sikubuze ngale ndaba eqeda ukudlula. Asiqala umbono wakho mbukeli uyalandela. Akutholakale iKingpin le ethenga lamagolide bathola ngaphakathi komhlabathi. Uhulumende ngibona uledlila ikinto ayenzako. Lamamayini lawa samisiwe ukusebenza nalawa angasasebenzi abe athola ukugadwa. Uhulumende xa ngafuna uyivala lemigodi ingasebenziyo makaqasha abantu bagade. Uhulumende makaphande into yokuba abantu bathunywa ngubani ukwenza into yoba abambe lo muntu bathumayo. Isixazululo ngokuthi uhulumeni azibiyele lezi indawo ze emayini engasasebenzi noma ke aqashe onogada abazogada lezi indawo 24 hours. Abantu bayeke ungena emgodini ngongemthetho. Kumele uhulumeni avule amathuba emisebenzi. Akuthi labo sozimayini okuyibona abasemthethweni mase beqedile ukukhipha ngaphansi komhlaba lento abasuke beyifuna ngaleso sikhathi abebese beyawuvala umgodi. Akulula umsakazo ukuthi ngaqedwa lento uma kusavuza kumabhoda ngalendlela. Kanti umbona ngombukeli SABC ayizukuthwesa umlando ukuziphelulela ngombono wombukeli.
Abajameli besiqhema esizibiza nge-Unemployment Pharmacist of South Africa baba uhulumende ukuthi abuyekeze isabelo semali ukuthi kuqalelelwe ukuqatshwa kwabosokhemisi abaningi. Isiqhema sesithi sijamele abosokhemisi abangasebenzi kwemfundeni zonke ezilithobe bachagale ngaphandle kwama-ofisi wezempilo ePitori. Abosokhemisi abangasebenziko bafuna ukunikelwa imisebenzi. Babawa ukuthi ikoro yabosokhemisi ihlanganiswe namaziko wezempilo kibo masipalata bendawo. Bathi batsho njenganje bangaphezulu kwenkulungwane ezimbili abosokhemisi abangasebenziko. We now have a surplus and the government will not unfreeze any posts because there are multiple posts all over the country, all over the public institutions that are yet to be filled. Banikele ngencwadi yabo yenililo abosokhemisi abasilingekileko babawa umnyango wezempilo ukuthi uhlonipho imfundo ababandulelwe zona nokuzinikela kwabo kunye nekusiseni ekulethwa abasebenzi abanamakhono wokwenza umsebenzi. We can't get jobs in the private sector. The only hope for us is government. What we're hoping to achieve is that like a budget is allocated to fund pharmacist posts nationally. Isiqhema esisilila nangokuthi basaraga nokubandula abosokhemisi kodwana imisebenzi yancipha ngonobangela wokuthi uhulumende uphungula isabelo semali. Imphathimandla zomnyango wezempilo zithembise ukukhulumisana nabosokhemisi ivekele ukuthi kutholakale isisombululo. This coming Thursday we would make time and then have your representatives take us through your request thereof. But also we would use that opportunity to share with you because it's not that we are not aware of the challenges of unemployment. Nakusenjalo abosokhemisi aba bafuna ukuqatshwa msinyana bebanikele nencwadi zokuqatshwa zabosokhemisi abangaphezulu kwama-50 abasebenzela umphakathi emfundeni zonke. Umengameli we-America osanda kukhethwa uthi uzoliphumelelisa ilizwe lekhabo. Uthi ukulungele ukuba ngumengameli welizwe eliwehlandla lama-47. Together, we will make America powerful again. We will make America wealthy again. Lesi sikhathi sijuguluke kwezepolitiki elizweni le-America njengoba uDonald Trump alungisela ukubuyela eWhite House. uTrump uthembise bona amalanga alikhulu wokuthoma ofisini azokuba nganempumelelo. Kanti ngemva kwenyanga nginganasiqiniseko ukubana kwenza njani ngeTikTok, uTrump uthi inkundla yokuthindana le iyasebenza elizweni la. So I'm going to have to start thinking about TikTok. I think we're going to have to start thinking. Because, you know, we did go on TikTok, and we had a great response with billions of views, billions and billions of views. Abalandeli baka-Trump baphefumule nganasi indlela. I'm ready to have this world turned around. Now we don't have inauguration tickets because they're doing it inside. Kanti ezinye izakhamuzi e-America zithi abazikathwenyeki ngendaba yokubeka kwaka-Trump kube ngikhaya kunokuba na umnyanya wokubeka kwakhe kubanjelwe ngaphandle njengoba nangimakhaza kakhulu nje elizweni lami ekuyinto ethomako ukwenzeka eminyakeni ema-40 ukuthi umnyanya wokubeka kwakamengameli ubanjelwe ngikhaya. Nasibuya entolo si-influence umphakathi abantu abatsha ukuthi baphumelele emfundweni zabo. Sibakhombisa support ngazo zonke indlela ukuthi in whatever they are doing esikoleni sinabo. Kukhuthazwa abafundi abaphase umatric ukuthi barage nemfundo. Sisaraga nendaba lapha nazi kuphundile kuyazithola ku YouTube, SABC Plus, X, TikTok na ku Facebook. Asirage nazo. Abanye aboprinsipala benkolo ezikumasipalata weThemsile hani eMpumalanga bakhombele ababelethi bona basekele khudlwana abafundi baka-matric umnyaka osathoma nje. Khona kuza kuba nemphumela emihle ekupheleni komnyaka. Lokho njengoba inkolo eziningi ngakumasipalata lo zibonakala ezithuthuke khulu emphumeleni ka-matric nakulinganiswa nomnyaka opheleleko. Kanti umbiko uhlakaniswe nguComfort Masombuka. Zibonakala zirorobhe khudlwana inkolo eziningi ebezibokaboka emphumeleni ka-matric omnyaka ka-2023. Isikolo iHloman Secondary School eyafumana i-63.8% ngo-2023 ikhuphuke ukufumana i-98.2% ehlasini ka-2024. Imkhephuli isuke ku-66.2% yafika ku-97.8%. Imphalali isuke ku-75.3% yaya ku-82.1%.
Ichibilize sahluzako nanje ilingile nokho isuke ku 51.7% yango 2023 yayokujama ku 57.9% eklasini lika 2024. Isozilane beyisikolo samabanga phasi ichugululo yahlanganisa kwabasikolo samabanga phasi naphezulu beyithoma thomi kuba nabafundi baka matric ngo 2024. Ikhonile ukuphasa nge97% kanti nomfundo odose phambili ngelimi lesindebele sifundeni sempumalanga zombelele uphumekisa isikolo esi uprincipal wakhona uSibusiso Siluma uthi konke lokhu kwenzeka ngenxa yokurorobha khudlwana kwabafundi nabotitshere. Sibadekenzima makhulu nama-educators wesozilani to-achieve lo siyi-achievile unyaka opheleleyo. Lasithoma unyaka mhathi sinaba-program esibanawo siyisikolo esihlalako, for example i-program ye-morning study, sibe ne-program ye-Saturday study, sibe ne-program yama-holiday classes. Iphumzile Secondary School esemandla ethu yehle kancazana nalengatswa nomnyaka opheleleko. Uprincipal uDavid Kabini uthi ababelethi abasekela abafundi ngazo zonke indlela. Kukhuthazwe abazali babe nesekelo elilingeneko ebantwaneni babo ngezikhathi zokubhala bangabapheleli ihliziyo, babanikele isikhathi esaneleko, babatholele nenhlabagelo ezifana nama-CD mhlambe ama-question paper wengikhathi edlulileko. Kanti abatshetshezilimi solo babuka ngokuphaswa kuhle kwamalimi wesintu njengoba isindebele neChivenda ngiwo omabili kwaphela amalimi aphaswe nge100% eSouth Africa apha ngo2024. Sithokoza kakhulu kubotitshere, sithokoza kakhulu kiba abafundi, sithokoza kubabelethi abaqhuquzela abantwana ukuthi bafunde isindebele okulilimi lekhabo. Lokhu kuthi ukuthi ke isindebele kufanele singene enkolweni lapha kunamandebele khona kodwa abafunda amanye amalimi. Endabeni ze-SABC nginguComfort Masombuka ngikuphakela zona ngisemandla ethu eMpumalanga. Kanti mbukele e-studio sivakatshele umfundo ophumelele ngamalengiso emfundweni zesindebele uNomthandazo Jiyana weSozilani Secondary School eKwaGafontein eMpumalanga. Nomthandazo siyakwamukela endabeni zesindebele kwe-SABC 1. Akwande kuthokoza mina. Siyathokoza Nomthandazo. Akhe ngithome ngokukuthokozisa ngokusebenza kuhle kangaka. Ilimi lesindebele lisathuthuka. Ngiba ukubuza ukuthi uzizwa njani ukubahlangana nabafundi abaphumelele ngamalengiso amahle kangaka? Ukuba hlangana nabafundi abaphumelele ngamalengiso amahle kuyinto ethabisako kwamambala ngombana umnyakeni ogadungileko lo bengizimisele begodwa bengizilisile izinto zomhlaba ngiqalene nemfundo zami. Wenze njani ukuthi isindebele uphumelele ngaso kangaka? Isindebele abafundi bangikhethu abasithandi babona ngombana kuyilimi lekhaya. Wonke umuntu asiphasako abasafuni ubona bafaka amandla begodwa basifunde isindebele. Kodwa mina ngithatha isicundo sokubana angisifundi isindebele esinaso ngisithathe njengamanye ama-subjects. Ngimaphi amanye amahlelo ukuthinga phambili ukuya phambili owaqalileko kwezefundo? Amanye amahlelo engiwaqalileko kwezefundo ukuya phambili ngithatha isicundo sokubana ngifuna ukuba mjameli wamalungelo wabantu ngombana ngifuna ukuhelebha isitjhaba sangikhethu ukubanyana bathole ejustice nabo begodu bazi nokubanyana bafunani nabo empilweni babe nomuntu abangaqalela kuye ekungimi. Ngibuze kafitshazana ngiyazi lokho nanhlolako kaningi vane obe noyivalo uthuke khulu lokho anatlola isindebele bekuthini kuwe? Nangitlola isindebele bengizizwa ngithabe kamambala begodu nokuthuka bekuyinto ebenginganayo ngombana bengazi bonyana ngifundile begodu bengazi bonyana ngizokuphasa. Sesivala ke ungabakhuthaza uthini ke abafundi baka matric ukusuka nje umnyaka ka2025? Ngabakhuthaza ngokuthi mabazimisele begodu basithande nesikhethu basifunde ngamalanga bangasinyazi. Nomthandazo siyakuthokoza ukuba nawe namhlanje sendabeni zesindebele kwe-SABC 1. Ngikufisela okuhle kwaphela. Ngithokozile. Nomthandazo Jiyana weSozilani Secondary School eKwaGafontein eMpumalanga. Isondo iChurch of Jesus Christ elikwaSomphalali eKwaGafontein eMpumalanga ngokuhlanganyela namalunga omphakathi abotitshere nabosomabhizinisi libuthelele abafundi abaphase umatric ngomnqopho wokubathokozisa ukubakhuthaza malungana nempilo abazoyithoma yemazikweni wefundo ephakemeko.
bekulithabo lodwa ngesikhathi abafundi, abotitshere, imfundiswa namalunga omphakathi bahlanganyele nabafundi abasanda ukuphasa umatric emnyanyeni okubahlela bona babe sebujameni obufaneleko njengoba nabokuthoma ipileja emazikweni efunde ephakemeko nje. Umfundisi uThulani Sibeko uthi ngalokhu babe ngokukhambiselela umoya wokukhuthalela ifundo nokuyelelisa abafundi bona bangathombi baphambuka nasele bakude nekhaya. Siyenza unyaka nonyaka ukugcugcuzela abantwana ukuthi baphume endweni ezingasirehe bazame ngawo wonke amandla ukuthi bathathe ifundo. Bebakhona nabanye abafundi esele basema-university bazokukhuthaza laba abasazolithoma leli khambo. After grade 12, life starts to get hard. Where do you go? Where do you school? Obviously, you can start in the less fun house. But at the end of the day, so it's fun to abosomabhizinisi bathi imbuthwane njengale kufuze kube into esekelwa mlibe. Sifuna impact noma si influence umphakathi abantu abasha ukuthi baphumelele emfundweni zabo. Sibakhombisa support ngayo zonke indlela ukuthi in whatever they are doing esikoleni sinabo. Abafundi bathi nakumamezwe ekuthalo la bawabambe bawafumbatha ukuthi ingikhuthaze ukuthi ngikhone ukuqhubeka ngejeni yami, ngikhone ukuqhubeka ngekhambo lami forever city. Inkonzo le njengoba ikhona mina ngibona inomthelelo omuhle ngoba siyakhuthazwa ukuthi impilo injani futhi siphiwa namandla ukuthi lokho esikwenzile akusibulula sikwenze. Ngile konzo abafundi bakhonjelwe nokuthi nabafika emazikweni efunde ephakemeko bakhetha imfundo ngokukhulu ukutsheja bangase batholwe lidumo bakhetha imfundo ezingazobasebenzela ekuhambeni kwesikhathi. Endabeni ze-SABC nginguComfort Masombuka ngikubikela ngikwasomphalale kwaGafontein D eMpumalanga. Kezemali ranta liqinile nalinganisana ezinye imali ezikulu. Ekhaya ngomvulo ke sicalele msinyazana ubujamo bezulu sibona lapha ke amathuba linganiselwa nge-60% endaweni lapha ePumalanga Kapa ukurabhula njalo ukuchinga eDurban eBloemfontein nangale ke endaweni zangakubo Northwest kusasa abonakala cina khulu nge-80% ngapha ke ngeGwini elingePumalanga Kapa kanti ke 60% ngaleke ngemkhawulweni walapha kwaZulu Natal nge-30% endaweni eziningi Gauteng yona ke ibonakala ke inamafu kanti ke sithole lapha ke isilemukiso umoya onamandla ke ngale ngejingalanga yenaga yeSouth Africa kusasa umoya loya ke usuka eGqeberha uchinge ngale ke ngeCape Town lapha mijijo edumakumbi abantu baza kuchecha ke bayelele siyakusuduka ukwazi ukubona ukuthi anjani amazinga okuchisa sithoma lapha ngeGauteng ibonakala ifuthumeleke izo zonke indawo isifunda sangale ke ngeLimpopo naso ke siyachisa endaweni eziningi kusephulukwane lapha okufuthumele khona nge29 iLimpopo ibonakala ke ifuthumele endaweni eziningi ngapho kubomhlanga ngapho kuboMiddelburg ngale ke ngakwaZulu Natal kufuthumele endaweni eziningi lapha ke kokusat khona ke kupholile Eastern Cape bonakala ke ipholile lapha kuboqonde imthatha imakhazana kanti ke ngale ke ngeWestern Cape lapha ke Cape Town kuchisa nge32 eFredendal kuchisa khulu ke nge40 degrees Celsius lapha ke Northern Cape iyachisa nayo noma izudlwana lilindelekile kezinye indawo iFreystata bonakala izakuchisa nayo ke kanti ke lapha eSasolburg neFrankfurt la kufuthumele nge29 Northwest bonakala ke ichisa endaweni eziningi noma izulu ungalithola nje sibona nekoti ngesikhathi esilandelako tido. Kwanamhlanje kulungile kusasa zikhona indaba zeSiswati nisale nomusa.